Niko kumafika kuphiri kuno kumene akuwakonza ndikuyambanso kuwatumiza kwa anthu amene ndokhala madera ozungulira kuno. Ndi project imene maboma komanso mabungwe angapo anagwirana manja kuti itheke ndithu. Pali boma la Malawi lili mu project imene ikupereka ndalama, komanso Jamada Germany Cooperation nawo sikuchokera ku Germany nathandiza nawo ntchito imeneyi, komanso yagwiridwatu ndi bungwe lijama litchula kuti KFW ndi imene yathandizira kwambiri kuti ntchitoyi ioneke mmene ikuonekera kunoko. So ndi mmene zikuyendera kuno kuti president afuna kuti azayendere ntchito imeneyi. Amanga matanki angapo akuluakulu amene madziwa azifikira. Pali Chingerezi muchamati reservoir tanks. Choncho pali tanki ina yayikulu yokwana 250 cubic meters, komanso paliso tanki ina yayikulu kwambiri imene akuitcha kuti Mwazisi, nayonso ndi ya 250 cubic meters. Yoyamba ija ndi akuitchula kuti Tazima tank. Ndiyeso pali tanki ina yayikulu kwambiri imenenso amanga chakutsogoloko imene akuitchula kuti Kazuni tank. Imene ndocheperako pang'ono ndiyokwanira 100 cubic meters. Choncho akaphatikiza zonsezi ndiye kuti matanki osewa akufika pafupifupi 600 cubic meters amene akusunga madzi kuno, kuti akawakonza bwino azipita kwa anthu amene azungulira kunoko. Mbuyomu akukamba ndithu kuti kunali vuto lalikulu kuno nkhani ya madzi, chifukwa kuno pokhala kuti ndi ku National Park, chomwe chimachitika ndi choti nyama zikafuna madzi kumwa zimapita m'malo mwake momwemo mmene anthu amamwaso madzi mmene amatunga. Choncho kumakhala kulimbana pakati pa anthu komanso zinyama nazonso zimakhala zikufuna kumwa madzi kuchokera kumalo wake komweko. Ndiye boma linaona kuti sizikukhala bwino, ndipo anthu kuno ena akhala kuti makamaka amayi amavutika kwambiri kuyenda mitunda italiitali. Ndiye zimachitika pena kuti pobwera kumeneko akukumana ndi nyama zolusa, ndikumapezeka kuti ena agwidwa, ena kuphedwa kumene. Zinali zinthu zovuta kwambiri. Choncho naona boma kuti ayi tikonze ndithu chitukuko cha madzi kuno, madzi okwanira bwino kuti anthu akuno azilandira madzi amenewa. Choncho ndi chitukuko chomwe kuno ku Rumpi anthu akuyamira kwambiri kuti chiwathandizira kuti tichepese mavuto amene anali kuno chifukwa cha anthu kumwa madzi amene sanali otetezeka bwino. Choncho madera angapo ndi amene akhale akupindula ndi madzi amenewa kuno ku Rumpi, makamaka madera ngati Chikula Mayembe komanso kwa Katumbi ku Rumpi kumeneko ndi anthu amene akhale akupindula, komanso madzi watu apita mpaka na ku Mzimba, makamaka limeneli ndi dera lija la Mpherembe, ndi kumenenso madziwa akhale akufika kuti anthu azithandizika kumeneko. Choncho president wa dziko lino atayendera ndi pamene akusayinirano mbuku la alendo azimene waona kuno, komanso kuyikira ndemanga za ntchito imeneyi imene ithandizire kuno, komanso kuzipereka kwa boma pa ntchito imeneyi kuti anthu akuno azimwa madzi aukhondo, madzi abwino. Ndi mmene zikukhalira ndithu kuno ku Tazima, mphepete mwenimweni mwa Nyika National Park. Choncho ndi mmene zilili. President yo pano atafika tu anawachita brief
walongosolera amene project ikuyendera, kuchuluka kwa ndalama zake komanso mabungwe amene akhala akuthandizira kuti project iyende bwino. Ndithu ndi project imene ili mbali imodzi ya project chamanena kuti Malawi Zambia Transfrontier Conservation Area Project. Pali ubale ndithu umene umachitika pakati pa dziko la Malawi komanso dziko la Zambia. Makamaka ntchito imeneyi koyambirira kwenikweni cholinga chake ndi chosamala nyama zimene zikupezeka m'malo amene ali m'malire a mayiko awiri amenewa. Ndiye kuyambirirako kunali kufuna kuti nyama zimene zimachoka kunyika chifukwa kuno ndi kumalire kwenikweni kwa dziko la Zambia ndi dziko la Malawi. Ndi mbuyo omwe zimapezeka kuti nyama zimati kuchoka ku Malawi zikulowa ku Zambia, zina zikuchoka mu Zambia kupita ku Malawi. Ndiye anthu pamene makhala pakati pa nthawi zambiri makhala kuti akusausika kwambiri ndi nyama zimenezi. Ndiye maboma awiri wanakhala pamodzi kuti bwanji project yoteteza anthu athu amene ali m'malire amayiko amenewa tigwire limodzi kuti tiateteze. Ndiye zakhala zikuyenda ndithu mbuyomu pena kuyika mipanda mbali ina ya nyika ndi kuti inazungudwa ndi mpanda ndithu kuteteza nyama monga ngati njovu ndi zina nyama zolusa zimene zimatha kumangotuluka kumangoyenda kumapita madera ena. Choncho tikupatseni tsopano kwa anthu amene akusogolera ntchito imeneyi kuno kuti afotokoze mmene zikukhalira. Paramount Chief Chikula Mayembe and all the traditional leaders here present, all the religious leaders here present, distinguished invited guests, Amai Ndabambo. Good morning. Today marks another significant day in the history of Malawi, particularly for the communities surrounding the Nyika Vwaza Reserve and tourism sector in relation to conservation principle. Our guiding principles, Your Excellency, dictate that while conserving the environment and managing wildlife, we must also ensure that livelihoods of the communities surrounding are protected areas, and of course they are significantly improving. So we are here today, Your Excellency, to officially open the Nyika Vwaza gravity-fed piped scheme, water scheme here in Rumpi, which will significantly help to improve the livelihoods, the living standards of our people. We all recognize the vital importance of water for life. Wolemekezeka President komanso amayi tikulandireni kuno ku Rumpi mwambo ufunikira kwambiri mu mbiri ya dziko lino kunena kuti mutha kubwera pamalo pano kudzatsegulira ntchito yofunikiranso kwambiri pa miyoyo ya anthu yokhudzana ndi madzi. Ntchito imeneyi yokhudzana ndi madzi uno yazunguliridwa mu ntchito yokhudzana ndi zokopa alendo. Ntchito zonsezi zofunikira kupita mbuyo nkunena kuti pakhala pali kusamvana kwenikweni kunkhani zokhudzana ndi kodi kusunga chilengedwe kumana bwanjiso kunkhani yokhudzana ndi anthu kufuna madzi. Ndiye kubwera kwa chitukuko chimenechi kusiyanitsa bwino ndithu kuti gawo ili ndilakusunga kwa chilengedwe ndipo gawo ili madzi abwino kupita kwa anthu omwe sakukanganirana ndi zinyama zomwe zili zakutchire. Ndi ntchito iyi ndiyofunikira kwambiri. Mukuwerenga zowerenga zokhudzana ndi ntchito imeneyi akuti anthu
oposa 18,000 ndi amene akhale akugwiritsa ntchito imeneyi ya madzi ndipo apindula ndi ntchito imeneyi. N'chifukwa chake tikunena kuti tsiku la lero ndi tsiku lomwe si tsiku wamba ku ntchito yokhudzana ndi kusunga kupereka madzi kwa anthu komanso kusunga chilengedwe chathu. Olemekezeka president kufikira apo ndikufuna ndiyitane amene ali Paramount Chief Chikula Mayembe kuti atilandire pamalo pano. Zikomo kwambiri president. A State President Dr. Razarus Chakwera, va President wa charo chino cha Malawi, va Mama First Lady Monica Chakwera muno Malawi, na palilika kuti muna ntchito ikulu nchindinizi wapereka kale kula kuti wose wapokere ntchito zawo za kuzirwa zonse. President, ine mumalo mwa mafumu na bantu kuno kulumbi tikumpokererani na maoko awiri. Dazi hili ndi kurushomene apo mukiza mukachitanga launch pano za maji aya kukawanga maroto nga vichitike ngeyayi kwensono yeti kuviona na maso. Ndicho chifukwa bakuti para ukulomba kwa chiuta tikupokera nyengo yene iyo yayi ikuwapo chifukwa chiuta kuba na nyengo kuti nyengo para yakwana ndipo vintu vikwiza so hii maji aya tapokera ndipo maji aya gavirenge tabantu banandi ndipo maji ngangongono awa wa State President mipaipi upumuka chifukwa cha maji ya ngongono. Asinyo chifu mberembe bali hapa maji yamfipika kumberembe maji ngangongono chomene kufuma kuno kunyika kuno. Sono ise tikuonga wa State President chifukwa urongozi wose chifukwa cha imwe reka ntupokera hivi pati ukharapasti kumpembererani kuti urongozi urutilire kuti vyose vikwanirisike maji yafike mmizi palipose yafike chifukwa ndi umbo moyo wata vantu. A State President ningayoya vinandi ya ikweni nimpokererani ka ulendo ngutali tichari kwenda yewe chomene. Thank you very much. That was remarks coming from our Paramount Chief Chikula Mayembe. We say thank you so much. Your Excellency, we are moving on with the program. Now we have another statement that is coming from His Lordship, Justice Chakwera, SC, retired Justice of Appeal of the Malawi Supreme Court. Your Excellency, he is also the board chairperson of Nyika Vwaza Chair Management Trust. Amene nduwaita naba ndi amene ali a body chair abampando a chiro imene ya Nyika Vwaza Management Trust. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, Dr. Razarus Chakwera, the President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, the First Lady, Your Excellency, Madam Ut Koning, I hope I've got it right, Ambassador Germany to Malawi, Honorable Dr. Vera Kantukwe, Minister of Tourism, Honorable Abida Siddiq Mia, Minister of Water and Sanitation, Professor Andrew Nambota, Regional Manager, Peace Parks, Paramount Chief Chikula Mayembe, Inkosi Perembe, and all senior chiefs here present. And let me acknowledge all the members of the board here present. Mr. Francis Ntari, Chief Executive Officer, Northern Region Water Board, and Arosh Paloth, the Director
of the engineers who are working on this project. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is with deep humility, Your Excellency, and pride that I address you today on behalf of the Board of Trustees of the Nyika Vwaza Co-Management Trust. This occasion marks not only the commissioning of a vital water scheme, but the affirmation of a governance model that places communities at the heart of conservation and development. The Nyika Vwaza Co-Management Trust was born of a bold vision shared by the government of Malawi and Peace Parks Foundation that protected areas can be managed not only for biodiversity, but for the benefit of the people who live along it. Our mandate is to steward Nyika National Park and Vwaza Wildlife Reserve through inclusive, transparent, and accountable structures that reflect the aspiration of both the government and the local communities. This water scheme is a tangible expression of that vision. It is not merely a technical achievement, it is a governance milestone. It demonstrates that when institutions are designed to listen, include, and empower, they can deliver solutions that are both locally relevant and globally significant. As chairperson, I'm acutely aware that infrastructure alone does not guarantee justice. It is the governance mechanism surrounding it, the community water users associations, maintenance protocols, the grievance redress systems that will determine whether this scheme endures and equitably serves its intended purpose. We therefore call upon all stakeholders, government departments, local authorities, and community representatives to uphold the principle of lawful stewardship. Let this scheme be governed not by convenience, but by compliance, not by statements, but by standards. Your Excellency, distinguished guests, the success of this scheme must not be measured only by the liters of water delivered, but by the strength of the institutions that will sustain it. We must now turn our attention to capacity building, to robust maintenance systems. As the Paramount Chief Chakwera Mayembe said, the pressure is quite high and does damage pipes. So maintenance systems will be vital. And to ensure that community water users associations are equipped to lead with integrity and foresight. Let this day be remembered not only for opening of taps, but for the opening of a new chapter, one in which conservation governance is local, participatory, and enduring. Your Excellency, let me thank the German government, Your Excellency, for being with us on this project. I know it has been done by others, but as the Court Trust, we thank you very much. And we went round yesterday, Your Excellency, the water is being used and people are happy. Thank you to the engineers and the contractors and the communities so far who are using the water and leading in managing the system. Thank you, Your Excellency. Thank you very much. That was a statement by His Lordship Justice Chakwera, SC, retired Justice of Appeal of the Malawi Supreme Court and board chairperson of Nyika Vwaza Co-Management Trust. Mukuyankhula kwawo kuyamikira ntchito yabwino yomwe yachitika pano kuti pambali poti ntchitoyi ikupinduliranso anthu komanso ikubweretsanso ubale umene uli pakati pa othandiza komanso iwo amene athandizidwa. Muzinanso zimene afotokoza mmenepo akukamba nkhani yonena kuti nkofunika kuti ngati anthu ogwiritsa ntchito malo kuno ogwiritsa ntchito imeneyi kuti ikupindulirani tisamalirenso malo ameneyo. Tathokoza zikomo kwambiri. Your Excellency,
moving on with the program, we have the funder of the project here, Germany. Now, I have the honor to invite Her Excellency Ute Kone, who is the German ambassador to Malawi, to give us her statement. And thereafter, I will invite Honorable Dr. Vera Kamtukule, who is the Minister of Tourism, to address us. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Razarus McCarthy Chakwera, Her Excellency, the First Lady, Mrs. Monica Chakwera, Honorable Minister for Tourism, Dr. Vera Kamtukule, Honorable Minister for Water and Sanitation, Mrs. Abida Mia, KfW representatives, Peace Park Foundation Management, Professor Andrew, Lord Justice, Your Lordship Justice Edward Twea, Paramount Chief Chiku Lama Yembe, and all other chiefs. In the interest of protocol, please allow me at this time to rely on the protocol established by our excellent MC, who always does it for His Excellency the President. For me as German ambassador, it's a special honor and privilege to address you today in the presence of His Excellency, the President Dr. Razarus McCarthy Chakwera. Together, we can jointly celebrate a significant milestone in German-Malawian cooperation for sustainable development and for community empowerment. We celebrate the inauguration of the Nika Vasa gravity water system, which has been completed after 2 years of construction. The project and its implementation included a broad consultation involving the communities, the District Council, the Ministry of Water and Sanitation, the Ministry of Tourism, consultants and construction companies. This water supply scheme is part of the Malawi-Zambia's Trans-Frontier Conservation Area TFCA project. TFCA is a regional project of the SADC that is funded by Germany through our implementer, the Development Bank KfW, and it is implemented by the Malawi government through the Peace Parks Foundation. It aims at enhancing the conservation and sustainable management of shared natural resources on the border between Malawi and Zambia. As part of this initiative, the government of Malawi and the German Development Corporation agreed to allocate German financial support to provide potable water to the bordering communities of the Nika National Park and Vasa Wildlife Reserve under the Community Upliftment Program. Thereby, we are addressing the urgent needs of these communities. They face significant challenges in accessing clean water. Many residents were previously forced to walk long distances into protected areas to fetch water, thereby exposing them to risks such as encounters with wild animals and waterborne diseases. Residents at Nika headquarters Tazima camp rely on diesel-pumped surface water and seasonal boreholes, often consuming untreated water. Similarly, in Zimba district, particularly near Vasa Marsh Wildlife Reserve, many boreholes are too salty for consumption. Our project here aligns with Malawi Vision 2063, particularly your Enabler 7, which emphasizes environmental sustainability through the sustainable management of natural resources and the improvement of water sources for rural communities. Furthermore, it supports Sustainable Development Goal number 15, which aims to protect, restore and promote the sustainable use of terrestrial ecosystems, manage forests sustainably and halt biodiversity loss. This water scheme here, it taps surface water from the Runya River in Nika National Park
transporting it 26 kilometers to the sedimentation tanks here at the footholds of Tazima Hill. The water is then treated using slow sand filters below, gravitating to 3 storage break pressure tanks at Tazima, Mwazizi and Kazuni. The system spans 105 kilometers, featuring a 10-kilometer supply network with 123 communal water points and numerous private connections. As we heard by the engineer, there are schools and health centers also included. And when I spoke to Professor Andrew from Peace Park, he told me that they stopped on the way up to talk to users of the water points, and they were so happy, and they said they had never believed it possible in their lifetime. That's the same point the Paramount Chief was already making. The construction cost for the Nika-Vasa gravity-fed water scheme is about 4 million euro. That equals 10 billion kwacha at today's exchange rate. Overall, the budget for the entire TFCA project in Malawi amounts to 23 million kwacha. That is over 480 billion kwacha. Since we started now in 2025, this water project aims to benefit over 18,000 individuals in the traditional authorities from Katumbi, Chikulamayembe and Perembe and Talo. By 2030, the projections show service to 33,000 beneficiaries. Construction here created employment opportunities both directly and indirectly during the construction phases. The project recruited technical personnel and laborers from within the project area. A minimum of 440 local artisans were employed that included plumbers, carpenters, bricklayers, welders and non-skilled laborers. Now, the water scheme is managed by the Nika-Vasa Water User Association, WUA, a community-based utility that will empower residents in management and it will enhance the scheme's longevity and sustainability, while it fosters community ownership and creates employment opportunities. The district councils of Zimba and Rumpi, along with the Nika-Vasa Co-Management Trust, are supporting the water user associations in building the management capacity and addressing technical and financial needs. As one other highlight among the TFCA, I also want to mention that we supported to decrease the pressure of wildlife on the safety of people living in the neighboring areas. The project constructed fences of 80 kilometers and 30 kilometers. They are game-proof, solar-powered, electrified fences on the eastern and southern boundary of the reserve. These fences provide good and effective protection of farmlands and the surrounding communities. I want to acknowledge the ownership of the government of Malawi and especially the Ministry of Tourism of the project. We know that Nika and the Vasa Reserve are highlights for tourists in the country, and we know that tourism is a big part of the ATMM strategy, and that this project would not only benefit the local beneficiaries, but also it will help make the area more attractive for tourists to come, because they, I can tell you as a German, they also like to have potable water and be able to take a shower after visiting the beauty of this country. So I want to acknowledge your ownership, the contribution toward the project. You gave dedicated staff and especially you dedicated land for the project. Without this, this would not have been possible. I'd like to align myself to the words of His Lordship, the Justice Triva, that it will be necessary to put good maintenance also and to do good work with the upkeep of the structures here, to make them put into good use, and you will have to conduct regular maintenance. I encourage the government departments responsible, traditional leaders, communities, and the Water User Association to take responsibility to make this dream come true, a permanent dream for the beneficiaries.
Germany continues to support biodiversity conservation in the region. Malawi-Zambia TFCA is expected to receive further support from financial cooperation through the Legacy Landscape Fund, the SADC TFCA financing facility, and in future through the regional training program for rangers and wildlife managers. Germany is a close development partner to Malawi. We were proud, Your Excellency, to host you in Germany last year, where you visited our President Frank-Walter Steinmeier in Berlin, and I know that you held several talks also to encourage more German investment also in other areas regarding the lake and also regarding investment into mining. Germany has been cooperating with Malawi for over 61 years, and we will stay engaged with Malawi. Sikomo Kwambiri. Thank you very much. That was a statement from Her Excellency Ute Koni, who is the German ambassador to Malawi. Amene amatiyankhulayo ndi kazembe ochokera mdziko la Germany kuno kwathu. Iwowa ndi olemekezeka Ute Koni. Mukuyankhula kwawo anena kuti ntchito imeneyi ndi ntchito yabwino. Iwowo ndosangalala kwambiri dziko lawo linatenganso gawo lalikulu kwambiri kuti lithandizire ntchito imeneyi yopereka madzi abwino kuno. Madzi abwino pansi pa ntchito yosintha miyoyo yawo. Mukufotokozanso anena kuti anthu amayenda maulendo ataliatali mukuyenda kwawo akukumana ndi zilombo zolusa sizinali zabwino mnjeramo. Ndi anaona kuti nkwabwino kuti wakhale ndi gawo lomwe angatenge poteteza miyoyo ya anthu komanso zinyama zakutchire. Kulimbikitsa komanso kulimbikitsa chitetezo ndi ntchito ya wina aliyense, ndipo anthu kuno amene mugwiritsa ntchito malo amenewa, amene mukhale mukupindula ndi malo amenewa, akuti musamaliretu malo amenewa, kupempha adindo kuti asamalire malo amenewa. Nkumalizitsa kunena kuti ngati dziko lawo lipitirira kuti kuthandiza dziko la Malawi mu ntchito zotukula miyoyo ya anthu. Tathokoza zikomo kwambiri. Your Excellency, this time around, let me invite Honorable Dr. Vera Kantukore, who is the Minister of Tourism, to give her statement, and thereafter she's also doing the honors of inviting you, Your Excellency, to address us. Thank you so much. Thank you. Thank you, our Director of Ceremony. Your Excellency, Dr. Razarus Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Ute Konig, German Ambassador to Malawi. Honorable Abida Siddiq Mia, Minister of Water and Sanitation. Justice of Appeal, Justice Edward Twer, retired, Board Chairperson of the Nyika Vwaza Co-Management Trust. Professor Andrew Nambota, Regional Manager for Peace Parks Foundation, and all your staff here present. Paramount Chief Chikula Maembe and all our senior chiefs here present, Magogose, Ziko Mwambiri. Mr. Emmanuel Bulukutu, Rumpi District Commissioner. I've seen the Commissioner for Police. Also, Mr. George Nkumayo, Chief Executive Officer for the Nyika Vwaza Co-Management Trust. All our senior government officials here present, distinguished ladies and gentlemen, members of the press, thank you very much. Your Excellency, everything that I wanted to say has already been said from the technical perspective. But I think I want to take you back to 16th of June 2023 at your house, State House in Lilongwe, when we signed the co-management agreement between ourselves, the government of Malawi, and the Peace Parks Foundation. You will recall, Your Excellency, that the former President of the Republic of Mozambique, His Excellency Joaquim Chissano, witnessed for the Peace Parks Foundation because he's a patron there. And you witnessed on my behalf, Your Excellency, on behalf of the government of Malawi, when we signed that agreement. And today, Your Excellency, from 2023 is a culmination, now the climax of that agreement that we signed on that day. When we agreed, Your Excellency, we set out to work together to establish a co-management agreement for the Nyika Vwaza National Park. Your Excellency, what we wanted there was to run our national parks as a business, because the key thing there is how are the communities that are surrounding our protected areas benefiting from the same. There must be something that they can point out to say, without this elephant, without this hippo, my child shouldn't have gone to school. Without this elephant, we shouldn't have medicine at our clinic that is in our
community. Without this elephant, without this conservation area, we shouldn't have safe and potable water in our community. But we just didn't want to do that, Your Excellency, as a public service. We wanted them to benefit something even at household, at livelihood level. This is why, Your Excellency, we set out the co-management agreement. We were trying it out. This is not a concession. It's not like an arrangement that we have with other partners in other parks. This is a co-management agreement. So what is happening is that the private sector, the public sector, and specifically the communities are coming together to work on managing this facility. So that is something new that we have done, and we are happy, Your Excellency, today that we are witnessing this project. But also, Your Excellency, we wanted to recapitalize the funding for the Nyikavwaza conservation area, because we knew that without that trust, we couldn't go out there and mobilize resources as we had wanted. And so today, I want to promise, on behalf of the people of Malawi, on behalf of the people of Tazima, Mzimba, and Perembe, to the German government, that we will take care of this facility. Your Excellency, behind me, these are, some of them are rangers, some of them are wives of our rangers. Your Excellency, as they are doing their work, they put their lives on the line to conserve our protected areas. But if you see their houses, Your Excellency, they are in sorry state. We want one day to be coming here and we find that the engineer that is managing our project is right here from Nyika. And maybe they belong to one of the children of our rangers. It is very possible. We want them to be coming from the architects, all the project managers. We want one day for them to be coming from here. So we are not stopping here, Your Excellency. The co-management agreement, the trust is going to make sure that they also spread their tentacles into education and empowering our communities. The other thing, Your Excellency, is that I wanted to say thank you to KFW that provided the financing through the German government, but also, Your Excellency, the Peace Parks Foundation for the financial and technical support. But largely, Your Excellency, the Chief Chikulamayembe and his fellow chiefs for providing this land that we have used for free. Your Excellency, you are aware that land is a very sensitive issue, and for them to have agreed to give us this land for free, amfumo tukuti zikomo kwambiri yeo chomene. And also, Your Excellency, the communities, they provided their labor, they provided their time. Most of them were paid, but some of them were doing that at a voluntary basis. So we want to say thank you to all our community members, but also to Jackson's Engineering Company, the contractor, for a job well done. The facilities here, Your Excellency, as you have seen, they are top class, state of the art. So we want to say thank you to our contractor. They didn't do a shoddy job here. But also EMD Consulting Engineers for supervising the project. But more so, Your Excellency, what you always tell us to say, you shouldn't work in isolation. In the midst of tourism, we don't have engineers. We don't have a technical department. Without the leadership of Honorable Siddiq Mia and her PS and all their technical officials within the Ministry of Water and Sanitation, they are the ones who designed this project. We knew we had water 26 kilometers in our park. We just didn't know how we were going to get it here. So they designed that project for us. Northern Region Water Board, they also had a hand in terms of ensuring that we had all the technical expertise that we wanted to have in this place, but also in terms of capacity building to our communities. Because what we want, Your Excellency, is not for us to be calling people from Mzuzu or from Lilongwe to come and maintain this project. We want all the technical expertise to be right here within the communities. So thank you so very much indeed for all the work that you have done, the Ministry of Tourism, Ministry of Water and Sanitation. So, Your Excellency, there's something else, the last thing that I wanted to mention is that if you see very closely, this is an embodiment of your legacy fundamentals, because you are saying that you want your people to be food secure at household level. This project, through this project, Your Excellency, we are also doing irrigation projects. So instead of people going into the parks to endanger themselves with wild animals, now they're able to do so within their communities using this water for irrigation. You want your people to have wealth, but also jobs. This project, Your Excellency, is giving jobs, but also it is going towards the governance. You are talking about public service delivery, changing the way we do things. This is
a project that has been made possible with the cooperation between private sector entities, the government, but also the communities. And now what is going to happen is that we are going to have a lot of private sector entities coming into Nyikavwaza, constructing their lodges and hotels because they know that there is water here. And there will be several other businesses that are going to come here. So the wealth and job creation, Your Excellency, is not just at this project. It is going to go on and on and on as long as the project is very much alive. But also, Your Excellency, is the involvement of young people, the youth, the ones that provided the services here, the ones that provided the labor here. Because we know that without the young people, Your Excellency, we don't have a future. Malawi 2063, the ATMM strategy is not going to be a reality if we leave the young people behind. And this is also what you want for your young people to say. You want the young people to be involved within the management of or governance structures of your government. And so we see this combination of your fundamentals, your legacy issues being made possible and alive through this project. With these few remarks, Your Excellency, allow me humbly to request you now to declare this project officially launched, but also to speak to your people. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Dr. Vera Kamtugule, Minister of Tourism, Honorable Abidas Dikmia, Minister of Water and Sanitation, Your Excellency Ute Konik, Ambassador of the Federal Republic of Germany to Malawi, and all members of the diplomatic corps here present. Your Lordship, Justice Edward Twea, SC, retired, Board Chairperson of the Nyikavwaza Co-Management Trust, and all board members here present. Honorable Kezim Sukwa, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the North Region, and all regional members here present. Paramount Chief Chikula Mayembe, Savira Temba Lamatemba, and all the traditional leaders here present, with special mention of Inkos Mperembe, all the religious leaders here present, distinguished invited guests, Amaindi Abamba, Mama, na wadada. Kukhala pa ubale ndi maiko wena nchinthu chothandiza pa chitukuko. Ntangolo kumene mboma napita ku dziko la Zambia kukakonza ubale omwe tili nawo, osadziwa kuti izi zithandiza ntchito ya Malawi Zambia Trans Frontier Conservation Area Project, yomwe munayikidwa project ya madzi yomwe tutsakulira leroyi. Pambuyo pake napita ku dziko la Mozambique kukakonza ubale omwe tili nawo, osadziwa kuti izi zidathandiza kuti a president akale mdziko limenelo, His Excellency Joachim Chissano, adzatsogolera gulu la anthu a Peace Parks Foundation
kubwera ku Malawi kuno kudzandiona nkudzasainira na mgwirizano woti project imeneyi tipangira limodzi. Kuchoka pamenepo chaka chatha chomwechi ndayitanidwa ndi dziko la Germany kuti ndipite ngakumane na president wawo, osadziwa kuti lero ine ndi Madam German Ambassador kuti tikhala limodzi kuno kulumpi kutsekulira project imeneyi, kamba kuti ndalama zomangira chitukuko chimenechi anatigawira ndi iwowa kudzera bungwe la KFW. Ndiye ine lero ndine othokoza ndiri kuonga chomene kwa inu mapartners nonse omwe mwagwira ntchito yabwino imeneyi ndi boma langa. Simukudziwa mmene mwatidalitsira. Zosowa pa moyo wa anthu nzambiri, koma choyambirira ndi moyo, chifukwa zonse zabwino pa dziko lapansi zimakhala zopanda pake ngati moyo palibe. Ndiye tikamati moyo timanena madzi aukhondo omwe tsopano project imeneyi yafikitsa kwa anthu akwachikula mayembe, kwa Katundi mboma lino la Lumpi, komanso anthu akwamperembe mboma la Mzimba, komwe ndali kuno kumeneko dzuloli timakamba za project imeneyi chifukwa tsime zili kumeneko dinza mchere madzi ake sakoma. Ndipo project imeneyi tifuna mpakana pa trading center yamperembe kunyumba kwawo komwe ikafike ndithu. Madzi amenewa ndi maziko amadalitso wena omwe akubwera mtsogolomo. Chifukwa chake manifesto yomwe nditachite kumakhazikitsa mu second term yanga muli mfundo 72 za public service delivery, maprogramu omwe tidayambe kuno kulumpi. Mwachitsanzo muli mfundo yoti tidzafikitsa madzi within 1.5 kilometers ya village headman alliance, zomweno tidachite mtsogolomo chifukwa cha project imeneyi. Mfundo ina niyoyika zimbudzi zoflasha m'misika yonse, mzipatala zonse, komanso ma secondary school wonse, zomweno pano zotheka chifukwa tayika maziko a project ngati imeneyi. Komanso muli fundo yochulutsa chuma pa khomo mwa mabusiness omwe titawathandiza achinyamata ndi azimayi kuyambitsa popereka mpamba wa 1 million kwacha kwa anthu 1 million, komanso mpamba wa 10 million kwacha kwa anthu 10,000, koma zonsezi zikanangokhala nthabwala chabe popanda madzi abwino. Chifukwa palibetu business yomwe sigwiritsa ntchito madzi mu njira zosiyanasiyana. Ndiye kuti zonsezi tikazichita wopezanso zintchito ochuluka mzaka 5 zikubwerazi, komanso kumagulitsa malonda kukhala ambiri chifukwa ntchito yomwe mnantuma kuti ndikumangireni msewu. Ndimene mukuiona kaleyi wayamba kuphwanya mapiriwa, ntchito ili mkati koma si ntchito yophwekayi. Komano inu amene mudzigwiritsa ntchito zitukuko zimenezi potukula miyoyo yanu, tiye tonse tikhala amachali pomasamalira chitukuko chimenechi ndi kuchigwiritsa ntchito mwanzeru. Ndipo njira yoyamba kuteteza chitukuko chimenechi ndi voti yanu mwezi wa Mawa. Chifukwa ine ndi khumbo langa nloti mulithandize kuti chitukuko tayambachi chifikirenso madera osiyanasiyana kuno kulumpi tangokhala ngati poyambira chabe, koma kuti tikhoza kuchita zoterezi madera osiyanasiyana mpaka 2030. Tereku
Nimawa amenewa declare this Nyika Vwaza Graft Fed Piped Water Scheme officially commissioned. Wunderbar. Danke schön. Ambria udalitseni nonse. Chiuta mtumikeni mose. Yeo chomene. Yeo. tathokoza zikomo kwambiri olemekezeka president potsegulira ntchito imene ikuyamba kupereka madzi abwino kwa anthu madera ozungulira kuno ku Rumpi komanso apinduliranso anthu aku mzimba. Padakali pano ndimafuna ndikupempheni olemekezeka president pamene mugwira ntchito imeneyi kuti muyime tsopano kuti tiyimbe nyimbo ya mtundu wathu ndipo tiyimba ndime imodzi. Mlungu dalitsani Malawi, mumsunge mtendere, gonjetsani adani onse, njala ntenda nsanje, luzitsani mitima yathu kuti tisaope mdalitse mtsogoleri nafe ndima Malawi. Thank you. Your Excellency, at your pleasure, you may take leave. Ya mtundu wathu imeneyo imwe imayimbidwa ndi anthu amene asonkhana pano pamene president a dziko lino amakhazikitsa ntchito imeneyi Tazima Water Project yomwe ili kuno ku Nyika. Tamva ndithu kuti project imeneyi yakhala yofunika kwambiri kwa anthu akuno chifukwa kuno kunali vuto lalikulu la madzi chifukwa ndi ku National Park ndipo ndikutali kwambiri ndi kuboma. Ndiye maboma amene pakali pano anzimba komanso Rumpi akhale akupindula ndi project imeneyi ya Nyika Vwaza Gravity Fed Pipe Water Scheme. Ndipo tamva ndithu kuti ikhala ikulandira madzi ankhaninkhani pafupifupi 600 cubic meters yomwe ikufika pano nkumagawa kwa anthu amene ali ozungulira dera lino. Pano tili ndi mmodzi mwa anthu amene ndikuchokera kuno komanso anapeza nawo mwayi wa ntchito amene amagwira pano kuchomba tikudziweni dzina liti. Ine dzina ndine Francis Bota, nimachokera kunoko kuTazima kuno. Tikumva kuti kuTazima kuno vuto la madzi linali lalikulu kwambiri. Ndizona vuto linali lalikulu fuka zimapezeka kuti madrawo amene timagwiritsa ntchito maboholes amapezeka kuti nthawi zambiri amapezeka kuti madzi amakonda kuthamo. Timachita kumadikilira chimakondanso kuonongeka kwambiri chinjigo chimene chocho. Ndiye nali mavuto akulu kwambiri. Mjigo amene madaliwa makonda kuonongeka timasonkha ndalama kuti akukonzese timatha kutha 3 weeks chifukwa chakusowa kwa madzi. Ndi madzi akatha ku mjigo kumeneko zimakhala bwanji? Anthu azimayi kunoko amakatunga kuti madzi? Azimayi amakhala pa chiopsezo kwambiri chifukwa chokuti amalawirira mamawa kumapita ku dambo kutchire kukatungano madzi. Ndi kunoko nkwazinyama kwambiri. Afisi chani zimakhala zikuyenda paliponse. Ndi anthu amapeza kuti akulawira usiku kupita kukatunga madzi pa mathamanda ndithu. Ndi zimakhala zovuta kwambiri. Azimayi amavutika mazuka mamawa kufuna kuti akapeze madzi pa mtsinjepo. Ndiponso nthawi zambiri pa mtsinjepo amapeza kuti madziwo akutaniso akuthapo chifukwa azimayi ambiri amakhala ali pamenepopo. Ndithu tamvanso kuti ntchito imene yathandiza kwambiri anthu kuno kupeza ntchito amene sanali pa ntchito apeza akagwira ntchito pano. Inunso ndi mmodzi wa iwo onengati. Zonadi ine ndine mmodzi wa anthu amenewo. Ineyo ndikuyamika kwambiri chifukwa chokuti chaka chatha ndalima chimanga. Kulima chimangako ndinazidalira ndinazowa zokuti imene ndikugwira ntchitoyi feteleza ndinagula ndalama yake yochokera pa ntchito yomweyi. Ndipo panopo ndikukhala ndithu moyo wozidalira, ndikukhala palenti, ndikulipira china chilichonse chikuyenda. Ndipo project imene atithandiza kwambiri. Ndipo sindili ndekha, anthu ambiri chaka chinocho alima, chinyamata ambiri alima,
kulima kusoza kuti fertilizer ndalama yake amaitenga pa ntchito pompano, ntchito yake yapezeka pompano. Ndithu ineyo ndine mmodzi wa iwo amene ndapindula nayo kwambiri ntchito iyi ndipo ndikupindula nayo. Ambiri ayamba ma business ndi ndalama yochokeraso pa project imeneyi. Tsono talipaseni chithunzi cha amene madziwa aziyendera kuchoka malo ano ndi madera ati amene mukuwadziwa kuno amene akhale akupindula. Malo amene ndikuwadziwa achokera kunoko kuthazima, komanso azikafikanso ku Bembe kumene kukwachikula maembe, kenaka azifika ku Kazuni, kumeneko akafikanso cha kuthunduwike, cha kumphelembe uko anthuso mazi amene wawa akuwafikira. Mazi ndithu akuwafikira ndipo mpaka panopa kutekwa anthu onse akuna kuti mazi ayamba kumwa ndiponso akumwedwa maziwo ndithu anthu apindula nawo mpaka kuthunduwike uko. Chabwino tathokoza zikomo kwambiri. Ndikuonanso apa pali amayi awa nkhani za madzi kwambiri amavutika kwambiri ndi amayi. Choncho ndichezenso ndi amayi angapo amene akuchokera dera lino. Chomba tikudziweni mayi, inu dzina lanu ndinda? Ine ndine mayi Catherine Ngwira, mayi Linet Chawinga. Nanga inu mayi? Ndine Beauty Mdali, ndachoka muzi mwa Mzikira. Tatuzeni chitukuko chimenechi chimene president abweretsa kuno dera lanu cha madzi au ukhondo chithandiza bwanji inu makamaka ngati azimayi ndi mavuto amene munali nawo kuno, mukuona kuti mupindula motani? Ifeyo monga kuno kunyika Vwaza tathokoza kwambiri a president amenewa kuti pasa chitukuko cha madzi, chifukwa choti poyamba timavutika kuzuka mamawa kupita kukaunguza madzi pamene kunoko mjigo unali umodzi. Ndiye muganize kuti dera loseli mjigo umodzi kuti anthu akayambe kutunga madzi ukapita mamawa kwambiri mwina chama 12 ukachoka pamene paja chama 2 o'clock, ndiye pa nyumba umakhala kuti siunaphike kaya ana kuchedwa ku sukulu. Koma panopo tikuthokoza kwambiri chifukwa choti panopo munthu wanzimayi umatha kugwira ntchito bwinobwino, ukatunga madzi wako ukapita nthawi yabwino umakatunganso nthawi yabwino kubayaso pa khomo kuzayambaso kugwira ntchito zako nthawi yabwino, anaso kuwasamalaso nthawi yabwino, kupita sukuluso nthawi yabwino. Pa sukuluso ana osavutikanso madzi akumwa. Tikuthokoza kwambiri chifukwa choti panopo tikumwa madzi abwino. Inu mayi nanu mungayankhulepo zotani pa ntchito imeneyi? Ife tikuyamikira chifukwa choti kuno timavutika ndi kutunga madzi, timamwa mzithaphwi koma pakati pano zikuyenda bwino chifukwa choti tikusamba kawiri kambiri kusamba, chifukwa choti tikuyamikira president anthu zimene atichitira kunoko kunyika. Akuti panaliso vuto lokuti mmakhoza kumakumana ndi nyama mukamapita kutunga madzi, zimene zinamba zachitikapo kwa munthu amene mumudziwa ngakhalenso mwina inomwe amene angayankhule apa ndani mayi? Anthu timamva anzathu amene amakumana nazo nyama akazuka mamawa kwambiri mata kumana ndi afisi monga kunoko kuli aujenaja akambuku munthu mata kukumana nawo panjira mata kuthawa kubwerera usatungaso madzi, ndiye kuti tsiku limene lija ukhalaso opanda madzi. Koma panopo ndi ati kuthokoza kwambiri. Inunso mfuna mulankulepo? Ndikuyamikira zimene zachitika chifukwa kuti timavutika ndi madzi, tsopano tikusamba tikusangala chifukwa cha madzi, tikuyamikira kwambiri ya president. Tathokoza zikomo kwambiri eti? Zabwino. Zikomo. Amene wotu ndiyena mwa amayi dera lino kuyankhulapo kufunika kwa project imeneyi ya madzi ya Thazima imene pano tsopano yatha kotero anthu ayamba kupindula kuchokera ku ntchito imeneyi. Grant ndanakuonanso kuthamangathamanga pamene president anafika pano kufika kuphiri ku mtunda uko, tatiuze ku mtunda umene koko zinali motani komanso anthu akuno kuona kuti ndiokondwa bwanji ndi project imeneyi? Chinthu choyambilira monga anafotokoza mtsogoleri wa dziko lino komanso mndondomeko imeneyi kunena kuti project imeneyi panopa ikupindulira anthu pafupifupi 18,000 ndipo pali chikhulupiriro chonena kuti muzaka 5 zikuzazi project imeneyi ifikira ikupindula anthu pafupi 33,000. Koma chachikulu nchonena kuti 1 madzi amene akuchoka kunoku afikiranso maboma amzimba makamaka ku Mphelembe ndi madera ozungulira. Chinamkhuza mtsogoleri wa dziko lino nchonena kuti mu mfundo zake zisanu makamaka fundo yeja ya ATM strategy imene akulimbikisa ulimi migodi komanso zokopa alendo. Malo tiliko kuno ndi kunyika kumene kuli ntchito yokopa alendo paja muziwa kuti kuli Nyika National Park. Koma vuto limene anakumana nalo mtsogoleri wa dziko lino ndi madandaulo a anthu onena kuti
akamalawira mamawa kwakatunga mazaja amakukumana ndi zilombo zolusa zimene zimakafunanso zikafike pamene chimene chimawikanso pa chiopsezo miyoyo ya Malawi. Ndiye a president chinawakhuza kenako ananyamuka ulendo atangotenga boma ulendo opita ku dziko la Zambia. Ndithandizeni tipange bwanji anzawa ku Zambia atagwirizana nawo poona kuti iwo analimbikitsa ubale wabwino, anapitanso mu dziko la Mozambique mpaka anakafika ku dziko lija la Germany kumene anakapempha zimene ndizaka ziwiri zapitazo kumene anakapempha kuti nanga ndithandizeni ndipange bwanji. Atafika pamenepo a president lero akusegulira chitukuko chimene ndi akunena kuti izi ndi nkhani chabe, ndi chiyambi chabe, chifukwa kufuna kuti muzaka zisanu zikuzazi athe kufikira mwina pafupifupi 1.5 kilometers ya muzi wina uliwonse ukhale ndi madzi abwino. Komanso ndinamva kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi Ute Kone ananena kuti ife tipitiliza ngati dziko tipitiliza kugwira ntchito ndi boma la Dr. Razarus Chakwera pa mfundo zake zimene zikuonesa kuti zayika miyoyo ya anthu pasogolo kusiyana ndi zina. Ananena kuti ntchito imene ili kuno pambalipo ntchito zokopa alendo koma zathandiziranso mu wealth creation jamakamba a president komanso job creation, chifukwa kuti anthu ambiri amene anali kunoko ndi anthu ajaonena kuti analembedwa ntchito kugwira ntchito pamenepa. Ndiye ukamachiunika chi project imenechi chikuchokera 26 kilometers komanso chikupita malo atali kwambiri about 120 kilometers zimene zikuonesa kuti a president ali ndi masomphenya yofuna kuti ulimi zokopa alendo komanso miyoyo ya anthu ipite pasogolo. Pita Zomwe kwambiri Grant amene ndi Grant Mhango mtulankhani wathu amene tikuyenda naye kuno pa ulendo umenewu umene a president akuyendera ntchito zachitukuko komanso kuchita misonkhano yoyimayima kuyankhula ndi anthu pamene tukonzekera chisankho chimene chikubwera mwezi wa mawa pa 16, ndipo a president anayambira ndithu kuno kuthazima ku Nyika National Park, ndipo pamene kuchoka pano a president akupita kulunjika ku Hewe kumene konso kuli anzathu Chisomo Manda ndi anzake akhalenso kutipatsira zimene zichitike kumeneko. Koma pakatali pano kuchokera kwa ine Peter Makawa ndithokoza anzango amene magwira nawo ntchito kuno. Tithokozeso makamaka inu posankha MBC TV komanso MBC Radio 1 komanso saiwala MBC Digital Manthu kuti ikudziwiseni kusangalatsani mawa uno. Choncho kuchokera kuno poti ulendo undo oyimayima nafenso tithamange kuti tifike malo ena kumene a president akakhale kummawa kuno. Mwakoma nonse. My name is Lazarus.